zueiz jienv. Mbuo yiem nqa'haav deix wuov tov bieqc daaih lorz dorngx zueiz jienv mbuo jiez gorn aqv oc. Hello? Working now? Hello? It's working? Mv haiz? Haiz nyei fai? Ok, haiz lorqc nzunc. Tov mbuo yiem nqa'haav deix wuov mbuo bieqc daaih zueiz jienv mbuo jiez gorn oc. They're controlling it, so nothing I can do. Hello? Tov mbuo bieqc gu'nyuoz oc, mbuo bieqc gu'nyuoz daaih mbuo jiez gorn zoux leiz-baaix oc. Baengh orn ndorm, a'hneiv haic mbuo duqv daaih taux Ziouv nyei singx dinc naaiv gapv jienv doic buoqc zaangc ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh. A'hneiv haic, ih hnoi se benx njang-laangc hnoi oc, mbuo Tin-Hungh ceix daaih bun mbuo dauh dauh mbuo jiu-baang mienh muoz caux maaih kaeqv mienh daaih nziaauc nyei yietc zungv a'hneiv zipv meih mbuo, bun mbuo maaih nauc nyitc nyei, njien-youh orn-lorqc nyei fu-sux mbuo Ziouv Tin-Hungh. Ih zanc norm ziangh hoc mbuo yietc zungv nqipv zingh daux gaux koi leiz-baaix. O yie mbuo lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ziouv zeix yie mbuo daaih yiem naaiv baamh gen, duqv Ziouv nyei fuqv, duqv njien-youh ziex nyungc lengc jeiv nyei yie mbuo Iu-Mienh yiem Janx-Lauv deic-bung daaih taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung. Ih zanc yie mbuo se duqv ziex nyungc Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo duqv njien-youh yiem, maaih gaux nyanc, maaih gaux hopv, maaih gong longx zoux. Nyungc-nyungc se Ziouv ceix daaih bun yie mbuo, bun yie mbuo jangx taux naaiv, bun yie mbuo mv duqv la'kuqv taux naaiv, bun yie mbuo ih ndorm duqv daaih taux Ziouv nyei singx dinc, bun yie mbuo la'kuqv nzengc dongh yie mbuo la'nyauv nyei jauv bungx njiec yie mbuo hniev nyei ga'naaiv buix, bun yie mbuo za'gengh mangc jienv fu-sux Ziouv, ceng Ziouv, taaih Ziouv, weic zuqc Ziouv za'gengh longx haic. Yie mbuo oix ceng bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc hlo jiex, bun yie mbuo dauh dauh buangv nzengc Ziouv nyei hnamv, bun yie mbuo yaac maaih qaqv, maaih banh zeic, maaih cong-mengh zoux Ziouv nyei gong, zunh Ziouv nyei kuv fienx. Yie mbuo fungx ih hnoi nyei gong-bou nyungc-nyungc bun Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo ih zanc koi leiz-baaix haaix nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Bun mbuo yietc zungv souv jiez sin baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv ih ndorm mbuo mbenc jienv hnyouv daaih baaux nzung ceng Tin-Hungh, mbuo yietc zungv gorngv, Haa^le^lu^yaa. Se gorngv mbuo sienx gorngv yiem maanc sic mbuo dengv Ziouv nyei mbuox ziouc haih duqv hingh jiex, yietc zungv gorngv, Haa^le^lu^yaa. Se gorngv mbuo sienx maaih norm hnoi norm-norm cing-mborqc zuqc gueic njiec zieqv duqv Ziouv Tin-Hungh, gorngv, Haa^le^lu^yaa. Bun mbuo oc sienx gorngv mbuo buangv nzengc hnyouv, longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo sing-qiex Tin-Hungh bun mbuo daaih, mbuo ih ndorm benx ndaang nyei hungh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien oc. Yie oix baaux, yie oix baaux naaiv nzung fongc horc Tin-Hungh. Yie oix baaux, yie oix baaux naaiv nzung fongc horc Tin-Hungh. Yie oix baaux, yie oix baaux naaiv nzung fongc horc Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Dengv Ziouv nyei mbuox, dengv Ziouv nyei, dengv Ziouv nyei, mbuo ziouc haih duqv hingh jiex. Dengv Ziouv nyei, dengv Ziouv nyei, mbuo ziouc haih duqv hingh jiex. Dengv Ziouv nyei, dengv Ziouv nyei, mbuo ziouc haih duqv hingh jiex. Haa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Dauh dauh mienh oix gueic njiec. Dauh dauh mienh oix gueic jiex norm-norm mbietc oix heuc jienv gorngv. Dauh dauh mienh oix gueic jiex norm-norm mbietc oix heuc jienv gorngv. Dauh dauh mienh oix gueic jiex norm-norm mbietc oix heuc jienv gorngv, Haa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Haa^le^lu, haa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Haa^le^lu, haa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Haa^le^lu, haa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Yie oix baaux, yie oix baaux. Yie oix baaux, yie oix baaux naaiv nzung fongc horc Tin-Hungh. Yie oix baaux, yie oix baaux naaiv nzung fongc horc Tin-Hungh. Yie oix baaux, yie oix baaux naaiv nzung fongc horc Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Dengv Ziouv nyei mbuox. Dengv Ziouv nyei, dengv Ziouv nyei, mbuo Ziouv haih duqv lingc jiex. Dengv Ziouv nyei, dengv Ziouv nyei, mbuo Ziouv haih duqv lingc jiex. Dengv Ziouv nyei, dengv Ziouv nyei, mbuo Ziouv haih duqv lingc jiex. Haa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Dauh dauh mienh, dauh dauh mienh oix gueic jiex norm-norm mbietc oix heuc jienv gorngv. Dauh dauh mienh oix gueic jiex norm-norm mbietc oix heuc jienv gorngv. Dauh dauh mienh oix gueic jiex norm-norm mbietc oix heuc jienv gorngv, Haa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa. Haa^le^lu, haa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Haa^le^lu, haa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Haa^le^lu, haa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo mbuox ceng Ziouv Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh. Ninh nangh daaih ziangh jienv nyei Tin-Hungh, ninh yietc liuz maaih qaqv, maaih hatc maaz, maaih hatc lingc. Dauh dauh mienh horpc zuqc ceng ninh oc. Jiex mingh mbuo baaux mv maaih haaix dauh hnangv Ziouv Tin-Hungh. Mbuo jangx taux ninh nyei hnamv oc, ninh ndongc haaix hnamv mbuo. Mv maaih haaix dauh nyei hnamv haih beiv duqv ninh nyei hnamv. Ninh bun ninh ndoqc Dorn daic weic mbuo. Maiv gunv mbuo i hmuangv, mbuo caux mbuo fu'jueiv nyei hnamv, mv baac mv haih ndongc Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo oc. Liuz bun mbuo buatc ninh zeix daaih nyei maanc muotc nyungc-nyungc, mbuo jangx taux ninh nyei hnamv bun mbuo hnangv mba'hnoi nor, hnoi-hnoi mba'hnoi cuotv, muonz-muonz mbuo buatc hlaax cuotv daaih yiem gu'nguaaic lungh. Tin-Hungh yietc liuz ziangh jienv, Tin-Hungh nyei hnamv yietc liuz maiv goiv yienc. Lungh muonz yie buatc hleix cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx taux Yesu. Meih nyei njang-biuv, mengh Ziouv nyei en bun yie, yaac jiu yie nzuonx daaih. Yie oix longc nzengc qiex ceng Ziouv, yie oix longc nzengc hnyouv hnamv meih, weic meih nyei njang caux hnamv yietc liuz maaih jomc. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaax jiex bun yie nyei maengc. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaax jiex bun yie nyei maengc. Lungh muonz yie buatc hleix cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu. Meih nyei njang-biuv, mengh Ziouv nyei en bun yie. Lungh ndorm buatc mba'hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx taux Yesu. Mba'hnoi nyei njang-biuv mengh meih ziux goux jienv yie, mangc jienv yie. Yie oix longc nzengc qiex ceng Ziouv, yie oix longc nzengc hnyouv hnamv meih, weic meih nyei njang caux hnamv yietc liuz maaih jomc. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaax jiex bun yie nyei maengc. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaax jiex bun yie nyei maengc. baac hnoi cuotv daaih. Yie nyei hnyouv jangx Yesu, maiv hnoi nyei jangx biux mengh meih ziouc goux yie. Maiv maaih haaix dauh, maiv maaih haaix dauh hnamv beiv hnangv Ziouv. Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev nyei mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoh Dorn Yesu, sienx kaux ninh duqv yietc liuz nyei maengc. Lungh ndorm buatc baac hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu, maiv hnoi nyei jangx biux mengh meih ziouc goux yie. Mbuo zueiz jiex benx hnyouv fongc horc. Mbuo daux gaux fongc horc. O yie mbuo laengz zingh haic yie mbuo tin-dorngh nyei lungh zaangc Diex, Ziouv Yesu, caux jienv Singx Lingh, benx jienv yie mbuo jiu-baang doic maaih qaqv bieqc cuotv zoux gong, dorh fu'jueiv hmuangv doic yiem Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv. Laengz zingh haic Tin-Hungh zanc yie mbuo jangx zuqc Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo jiu-baang doic camv haic. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv aengx gauh camv jiex naaiv oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Deix mbuo daux gaux fongc horc laengz zingh Tin-Hungh, dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. I surrender all to Jesus. To him I freely give. God gave everything to us in return. Our lives should be a living sacrifice for him. Nyungc-nyungc oc, mbuo fungx nzengc bun Ziouv Tin-Hungh, mv daan mbuo nyei zinh nyaanh, mv baac mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei ziangh maengc, nyungc-nyungc mbuo bun nzengc Ziouv Tin-Hungh, a'hneiv nyei fungx bun Tin-Hungh. Yie zorqv yietc zungv fungx bun Yesu a'hneiv, zorqv yietc zungv fungx nzengc, weic zuqc yie hnamv ninh, cingx kaux ninh, yietc seix yiem ninh nyei nza'hmien. Yie ganh tov fongc horc, yie ganh tov fongc horc, zorqv yietc zungv nyei fungx bun Yesu, weic zuqc ninh zoux Ziouv. Yie zorqv yietc zungv fungx bun Yesu, zorqv yietc zungv hietv ninh nza'hmien. Baamh gen nyei njien-youh yie guangc liuz, tov Yesu sung buoz zipv yie. Yie ganh tov fongc horc, yie ganh tov fongc horc, zorqv yietc zungv nyei fungx bun Yesu, weic zuqc ninh zoux Ziouv. Yie zorqv yietc zungv fungx bun Yesu, zoux Ziouv Yesu nyei siou seix. Tov cing-nzengc nyei Singx Lingh jiex daaih dorh yie yangh ziangh Ziouv nyei jauv. Yie ganh tov fongc horc, yie ganh tov fongc horc, zorqv yietc zungv nyei fungx bun Yesu, weic zuqc ninh zoux Ziouv. Haa^le^lu^yaa. Ziouv Tin-Hungh ninh a'hneiv zipv dongh mbuo bun nzengc mbuo nyei hnyouv ninh, mv gunv mbuo gengh mv puix duqv ninh, mv baac laengz zingh gorx Ziouv Tin-Hungh oc, ninh za'gengh guangc mbuo nyei zuiz, fioux mbuo cing-nzengc daaih bun mbuo puix duqv benx ninh fu'jueiv. Liuz mbuo cingx daaih haih mbuox Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie fungx nzengc yie ganh bun meih. Tin-Hungh mangc buatc mbuo, ninh mv buatc mbuo nyei zuiz, ninh guangc nzengc liuz ninh buatc mbuo benx ninh nyei dorn, ninh nyei sieqv, dongh ninh duqv zuqc longc ninh nyei jaaix haic nyei buoz-nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih wuov. Oc, mbuo gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ih ndorm mbuo yaac oix juangc jienv jangx taux Ziouv Tin-Hungh oc, zuqc daic ninh buoz-nziaamv nzaaux mbuo nyei zuiz, bun mbuo jangx taux ninh zuqc yiem ziepc nzaangc jaax diev kouv nyei oc. Ih ndorm mbuo nyei hnyouv zanc-zanc maaih Ziouv Tin-Hungh. Ninh nyei buoz-nziaamv liouc buangv nzengc sin. Mienh yaac zuqc saux yaiv ninh, yaac zuqc ninh zuqc liouc wuom-mueic. Mv baac taux ninh dangx qiex ninh corc se a'hneiv nyei siev ninh nyei maengc weic mbuo oc. Yiem yie nyei hnyouv maaih Ziouv Tin-Hungh, hnoi-hnoi muonz-muonz Tin-Hungh ninh jangx taux yie. Gamh nziex yie mbuo haih mingh buangh zuqc youz nzauh. Ziouv ganh laengz diev weic dorh mbuo nzuonx lorz ninh. Ziouv Yesu aac, yie gengh hnamv meih. Yie ganh duqv hiuv youz nzauh gengh aqc duqv diev. Maiv gunv zuqc daic, Njoux Ziouv laengz diev taux daauh, bun ganh nyei maengc zuqc dingc yiem ziepc nzaangc jaax. Njoux Ziouv nyei nziaamv liouc buangv nzengc sin, yiem wuov mbu'ndongx baamh mienh dongh buangv nzengc zuiz. Ninh mbuo caux yie, Njoux Ziouv zuqc liouc wuom-mueic. Taux Ziouv dangh jiex laengz daaih weic tengx Njoux mbuo. Yie ganh nyei hnyouv yie tov bun Ziouv, fongc horc ganh maengc, maiv zoux ei ganh aqv beiv. Nyungc-nyungc yie maengc oix bun Tin-Hungh ganh dorh. Tin-Hungh gouv mbuo, tengx mbuo yietc liuz yietc seix. Njoux Ziouv nyei nziaamv liouc buangv nzengc sin, yiem wuov mbu'ndongx baamh mienh dongh buangv nzengc zuiz. Ninh mbuo caux yie, Njoux Ziouv zuqc liouc wuom-mueic. Taux Ziouv dangh jiex laengz daaih weic tengx Njoux mbuo. Yie nyei hnyouv fungx bun Ziouv. Yie ganh nyei hnyouv yie tov bun Ziouv, fongc horc ganh maengc, maiv zoux ei ganh aqv beiv. Nyungc-nyungc yie maengc oix bun Tin-Hungh ganh dorh. Tin-Hungh gouv mbuo, tengx mbuo yietc liuz yietc seix. Bun mbuo jangx taux lengc jeiv nyei ih hnoi. Ih ndorm mbuo nyanc singx hnaangx bun mbuo jangx taux jiex daaih norm leiz-baaix wuov mbuo yaac duqv hoqc taux Yesu paan nangh. Liuz wuov mbuo nyanc singx hnaangx bun mbuo jangx taux Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo, daaih njoux mbuo. Gorngv diqv dien bun mbuo nzunc baav naaic mbuo zoux guenx mingh nor, mbuo mv hnamv taux ninh eix leiz fai mv hnamv taux mbuo nyanc singx hnaangx naaiv. Nor da'yietv naaic oix bun mbuo buatc taux gorngv nyanc singx hnaangx naaiv, Yesu jiez gorn njaaux mbuo oc. Dongh ninh aav lamh nzuonx wuov, ninh dorh ninh sai-gorx nyanc singx hnaangx liuz, ninh njaaux taux ninh sai-gorx, mbuox ninh sai-gorx mbuo nqa'haav hingv dongh ninh nzuonx mingh bun ninh sai-gorx mbuo zuotc jienv zoux. Liuz mbuo ih zanc benx ninh nyei naamh nyouz, mbuo yaac fih hnangv nyei ei Yesu paaiv jiex njaaux mbuo wuov zuotc jienv zoux. Da'nyeic nyungc bun mbuo buatc taux gorngv naaiv maaih eix leiz taux mbuo nyanc njuov caux hopv a'ngunc wuom, bun buatc taux gorngv Yesu oix zuqc ding daic, ndo wuov div ninh nyei sin oc, div ninh nyei nziaamv liouc cuotv njoux mbuo. Liuz bun mbuo jangx taux naaiv naaic, bun mbuo jangx taux gorngv, janx waac gorngv gratitude, maaih ndo wuov a'hneiv nyei hnyouv, laengz zingh nyei hnyouv bun mbuo Ziouv Tin-Hungh. Liuz mbuo nyanc singx hnaangx bun mbuo jangx taux naaic. Za'gengh ndo wuov mbuo naaiv baamh gen naaiv mbuo mv maaih ganh dauh mienh mingh laengz daic div mbuo oc. Kungx Yesu ganh nduqc dauh hnangv. Hnangv nor naaiv mbuo za'gengh oix zuqc laengz zingh, oix zuqc maaih hnyouv jangx taux naaic. Da'faam nyungc bun mbuo nyanc singx hnaangx bun mbuo jangx taux gorngv mbuo jiu-baang mienh mbuo benx yietc norm sin. Mbuo benx yietc norm sin mbuo gapv caux Ziouv Yesu. Liuz nor bun mbuo mv duqv la'kuqv taux naaiv. Hnangv gorngv yietc norm sin naaiv, bun mbuo guaax hnyouv jangx taux deix ganh dauh, doix zuqc ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc, mbuo caux jienv ninh mbuo. Ging-Sou yaac njaaux taux gorngv mbuo maaih haaix nyungc a'hneiv mbuo juangc jienv a'hneiv, maaih haaix nyungc youh nzauh mbuo juangc jienv dengv, juangc jienv caux jienv ninh mbuo nzauh, dengv ninh mbuo. Hnangv nor naaiv bun mbuo mv duqv la'kuqv taux gorngv, biux mengh taux gorngv mbuo juangc jienv nyanc juangc jienv hopv naaiv, mbuo benx yietc norm sin, benx jiu-baang mienh. Liuz setv mueiz, Baulo ninh yaac njaaux taux gorngv mbuo nyanc singx hnaangx naaiv mbuo zuqc zaah mangc, zaah mangc taux mbuo ganh nyei maengc yiem haaix, mbuo zoux dorngc haaix nyungc. Yesu daic ninh guangc mbuo nyei zuiz, mv baac mbuo zuqc zieqv duqv gorngv mbuo maaih zuiz liuz mbuo zuqc mingh tov, oix zuqc tov Yesu, tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz oc. Hnangv nor naaiv taux mbuo nyanc singx hnaangx bun mbuo zaah mangc gaax mbuo ganh zoux nyei sic, bun mbuo caux mbuo nyei haih nziaauc doic caux zoux gong doic caux hmuangv doic caux haaix dauh mbuo zoux haaix nyungc mv horpc naaiv, bun mbuo oix zuqc caux ninh mbuo mingh gorngv horpc jiu tong oc. Liuz oix zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz, oix zuqc tov zuiz, tov Tin-Hungh guangc mbuo. Nor bun mbuo mv duqv la'kuqv taux mv deix yietc zungv naaiv longc jienv haic. Liuz mbuo nyanc naaiv se wuov mv zeiz la'guaih nyanc oc, mv zeiz la'guaih hopv. Hnangv nor naaiv da'yietv Ko^lin^to 11 zaang 26, ninh gorngv taux gorngv, meih mbuo haaix zanc nyanc naaiv norm njuov, hopv naaiv norm zaanv, meih mbuo bun cing Ziouv daic mi'aqv. Hnangv naaiv zoux taux ninh aengx daic, bun mbuo zieqv daaih gorngv mbuo Ziouv Yesu daic mi'aqv weic nzaaux mbuo nyei zuiz, mv baac ninh aengx panh nangh daaih. Liuz nor mbuo yiem jienv naaiv nyei ziangh hoc, mbuo nyanc naaiv mbuo jangx jienv taux naaic, mv duqv la'kuqv taux naaic, oix zuqc maaih yietc dauh mbuo nyei Ziouv daic liuz mbuo se daaih maaih naaiv wuov singx hnaangx. Liuz nor mbuo zoux jienv mingh zuov taux mbuo Ziouv Yesu daaih nqaang. Ninh gorngv heuc mbuo duqv bungx guangc. Hnangv nor nor mbuo wuov jiex leiz wuov deix tov mbuo yietc zungv oc jiez sin, souv jiez sin daaih. Liuz wuov mbuo mbenc jienv nyanc singx hnaangx liuz, tov wuov jiu-baang mienh gox caux wuov mbenc singx hnaangx wuov deix yietc zungv cuotv daaih tengx. Nor mbuo daux gaux oc, mbuo daux gaux liuz, O yie mbuo lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv, meih za'gengh hnamv haic yie mbuo. Meih buatc yie mbuo dorngc zuiz mingh ndortv deic nyuoqc, meih bun meih nyei ndoqc Dorn njiec daaih daic diev kouv weic yie mbuo, oix zuqc ding yiem ziepc nzaangc jaax, oix zuqc liouc nziaamv daaih nzaaux yie mbuo nyei zuiz, njoux yie mbuo nzuonx daaih. Yie mbuo ih hnoi jiu-baang doic yietc zungv gapv jienv naaiv, jangx taux meih diev kouv, jangx taux meih nyei sacrifice, jangx taux meih daic weic yie mbuo, bun yie mbuo yietc zungv bieqc hnyouv taux naaiv, bun yie mbuo yietc zungv laengz zingh taux naaiv, bun yie mbuo zieqv duqv gorngv yie mbuo yietc zungv zuiz-mienh. Liuz yie mbuo zungv horpc zuqc caux meih jiu tong, mv baac weic laaix meih bun meih Dorn daic liuz, se daaih jaax jouh bun yie mbuo haih caux Ziouv jiu tong, liuz yie mbuo se daaih haih mingh duqv taux tin-dorngh. Naaiv se benx longx haic, benx a'hneiv haic, yaac bun yie mbuo zieqv duqv gorngv yie mbuo yiem naaiv baamh gen, yie mbuo jiu-baang doic naaiv benx yietc biauv mienh, benx yietc norm sin, bun yie mbuo zieqv duqv dauh dauh qiemx zuqc nyei, bun yie mbuo yaac maaih hnyouv ndaauv hnamv ninh mbuo, nzie ninh mbuo, orn ninh mbuo nyei hnyouv, dongh yie mbuo dauh dauh qiemx zuqc wuov oc. Ziouv aac, nyungc-nyungc Ziouv mbenc ziangx, Ziouv zoux ziangx eix leiz longx haic bun yie mbuo zuotc, bun yie mbuo zoux, bun yie mbuo yaac jangx taux, liuz bun yie mbuo yaac mv duqv la'kuqv taux meih nyei zingh en. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yesu njaaux ninh sai-gorx oc, ninh ndo wuov maeqv naaiv njuov daaih mbuox ninh sai-gorx gorngv, bun mbuo nyanc taux naaiv njuov, bun mbuo jangx taux gorngv div taux Yesu nyei sin oc. Mbuo yietc zungv juangc jienv nyanc. Fih hnangv nyei oc, norm zaanv a'ngunc wuom siqv nyei, biux mengh taux Yesu nyei nziaamv liuz cuotv nzaaux mbuo, mbuo yietc zungv juangc jienv hopv. Mbuo yietc zungv juangc jienv baaux Yesu hnamv yie. Yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, zien hnamv Ziouv. Yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, yaac hiuv duqv Yesu hnamv yie. Tov fu'jueiv yietc zungv faaux. Kids, please come on up. Tov mbuo domh mienh yietc zungv souv jiez sin daaih, mbuo tengx mbuo guaav fun, tengx mbuo fu'jueiv daux gaux bun ninh mbuo njiec ga'ndiev doqc Ging-Sou oc. Come on, come on over here. Okay, let's bow our heads in prayer, okay? Oh, Heavenly Father, thank you. We thank you for these beautiful, wonderful children. We ask that you help us, guide them, teach them in your ways. Help us to be patient. Help us to be like the children, open-minded, free will, and eager to learn your words, Lord. We pray that you will help them grow into biblical sons and daughters of you, and that they will do great works through you. We submit the children to you and their teachers to you this morning. We thank you. We praise you in your Son's name. Amen. Ih ndorm yie oix dorh mbuo daaih mangc taux oc, caux Giduc siouc kouv duqv njien-youh. Mbuo zieqv duqv gorngv ndau wuov, mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv dangh baav hnangv liuz, mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv maaih qangx gauh camv oc. Mbuo buangh zuqc haaix nyei jauv, mbuo zuqc diev siouc kouv. Maaih ziangh hoc Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, mbuo yaac duqv njien-youh orn-lorqc oc. Mv baac bun mbuo yaac zieqv duqv gorngv nyungc-nyungc mbuo buangh yiem naaiv baamh gen naaiv se ndau wuov dangh baav hnangv oc. Mbuo mv zeiz yietc liuz yiem naaiv. Liuz bun mbuo buangh zuqc haaix nyungc, mbuo janx waac gorngv honest with yourself, mbuo zieqv duqv nor, mbuo dauh dauh naaiv, mbuo nyei maengc naaiv mv zeiz dunh yunh nzengc, mbuo nyei maengc naaiv mv zeiz yietc liuz njien-youh oc. Mbuo maaih ziangh hoc duqv njien-youh, mv baac maaih ziex nzunc mbuo za'gengh buangh zuqc gengh kouv. Liuz mbuo baamh mienh mbuo yaac mv bieqc hnyouv nzengc dongh nyungc-nyungc mbuo buangh zuqc yiem naaiv baamh gen nyei oc. Maaih ziex nzunc mbuo baamh mienh mbuo hnamv nyei jauv naaic mbuo kungx oix hiuv duqv gorngv naaic gauh zoux haaix nyungc se daaih hnangv nor oc. Mv baac gauh camv naaic Tin-Hungh ninh mv biux mengh taux gorngv weic laaix haaix nyungc mbuo se buangh. Mv baac dongh mbuo buangh nyei nyungc-nyungc, Tin-Hungh haih dorh daaih njaaux mbuo, dorh daaih bun mbuo lingh wuonh gauh hlo faaux, bun mbuo haih henv faaux. Ging-Sou maaih nyungc zeiv longx haic camv nyei. Liuz ih ndorm mbuo yietc zungv juangc jienv mangc. Da'yietv kang Ging-Sou oix bun mbuo juangc jienv mangc taux yiem Da'yietv Bide 4 zaang 12 yiemc. Ninh hnangv nor gorngv oc. Ninh gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, maiv dungx hnamv maiv mengh baeqc meih mbuo zuqc buangh kouv haic nyei sic seix meih mbuo hnangv zoux douz buov nor, yaac maiv dungx funx meih mbuo buangh nyei sic se ganh nyungc. Naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo buangh naaiv, janx waac gorngv mv duqv, don't be surprised, mbuo buangh zuqc seix kouv. Mv zeiz gorngv ganh nyungc nyei sic nyei. Bieqc mingh taux gorngv mbuo zungv oix zuqc expect ziangx, mbuo zungv oix zuqc bieqc hnyouv taux gorngv mbuo yiem jienv naaiv baamh gen ndorm-ndorm muonz-muonz mbuo buangh nyei naaiv naaic, mv zeiz gorngv maaih haaix nyungc gengh ganh nyungc. Lengc jeiv nyei mbuo Giduc mienh, lengc jeiv nyei mbuo Giduc mienh, mbuo gan mbuo Ziouv Yesu, mbuo buatc mbuo nyei Ziouv Yesu diev ndongc haaix kouv, diev kouv taux daic. Aeqv, liuz mbuo zoux ninh nyei naamh nyouz naaiv, mbuo buangh zuqc yiem naaiv baamh gen kouv naanc nyei sic naaiv, bun mbuo mv duqv be surprised. Naaiv mv zeiz gorngv maaih haaix nyungc lengc jeiv nyei. Mbuo yiem naaiv mbuo gan ninh, mbuo zoux ninh nyei naamh nyouz naaiv, mbuo horpc zuqc buangh nyei. Mbuo daaih maaih norm ziangh hoc mbuo buangh nyei. Aeqv, liuz ndau wuov Ging-Sou remind mbuo, bun mbuo jangx taux, don't be surprised. Mbuo maaih ziangh hoc zuqc buangh nyei. Aeqv, liuz nor yie oix dorh mbuo mingh taux mangc gaax. Se gorngv mbuo buangh taux mv deix jauv naaiv aqv, mangc gaax, mbuo Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh daaih njaaux mbuo, Tin-Hungh hnangv haaix nor ndau wuov dongh mbuo buangh zuqc kouv naaiv, ndau wuov ninh hnangv haaix nor ndau wuov liuc leiz taux. Caux 19 ninh yaac hnangv naaiv gorngv oc, ninh gorngv, hnangv naaic, ei Tin-Hungh nyei za'eix zuqc siouc kouv nyei mienh oix zuqc aengx zoux, aengx zuov jienv, aengx zoux jienv kuv sic mingh yaac zorqv ganh jiu bun Tin-Hungh, dongh zeix ninh mbuo daaih yaac kaux duqv wuonv wuov dauh. Liuz nor mbuo Giduc mienh, se gorngv mbuo buangh zuqc naaiv naaic, ndau wuov mbuo zungv aengx zoux jienv kuv sic mingh, mv bungx buoz zaux, mv bungx guangc. Mbuo mv zeiz gorngv yie buangh zuqc kouv daaih aqv, mbuo bungx guangc nzengc, liuz mbuo mingh guaix, mbuo mv bieqc hnyouv daaih mbuo mingh guaix. Ging-Sou njaaux mbuo gorngv, ndau wuov mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc naaiv, mbuo oix zuqc zoux jienv kuv sic mingh, liuz mbuo Tin-Hungh ndau wuov dorh mbuo, njaaux mbuo, liuz ndau wuov mbuo se daaih aengx haih wuonv faaux daaih, wuonv faaux daaih. Da'yietv nyungc, Tin-Hungh ninh haih dorh jauv bun mbuo yiem mbuo buangh zuqc aqc nyei oc. Janx waac gorngv direct. Direct naaic hnangv gorngv mbuo ndau wuov mingh dorngc fai mbuo mv hiuv duqv mingh haaix fai liuz maaih dauh mienh daaih dorh mbuo wuov. Mbuo buangh zuqc aqc nyei jauv naaic, mbuo Tin-Hungh daaih dorh mbuo. Yietc norm nyungc zeiv yiem Ging-Sou mbuo duqv buatc taux oc. Naaiv jiex daaih yie duqv gorngv jiex nyei mv baac mbuo aengx mangc nzunc oc. Yonaa, Yonaa, Tin-Hungh heuc ninh mingh zunh kuv fienx yiem Ni^naa^we, Ni^naa^we norm mungv, norm laangz. Mv baac ninh hnangv haaix nor? Ninh mingh taux wuov mingh, ninh mingh lorz nzangv daaih, ninh mingh doix-dekc fai mingh ganh bung oc, the opposite. Hnangv mbuo mangc buatc wuov, Ni^naa^we naaic yiem nzuonx bung oc, right mv bung, yiem nyei right mv bung naaiv. Mv baac ninh bieqc nzangv daaih, ninh mingh wuov haav Tarshish. Tarshish naaic yiem wuov haav Spain wuov bung oc, opposite side of dongh ninh horpc zuqc mingh wuov. Aeqv, liuz ninh mv muangx Tin-Hungh aqv, ninh ei ninh hnyouv biaux Tin-Hungh aqv, ninh mingh liuz hnangv haaix nor? Sic cuotv oc, yiem wuov nzangv sic cuotv daaih hoic ninh. Mv zeiz daan hoic ninh hnangv, hoic ninh bieqc nzangv nyei mienh yietc zungv. Liuz naaiv cuotv daaih hnangv nor, Tin-Hungh aengx haih dorh ninh weic laaix ninh buangh nyei sic, aengx ndau wuov direct ninh da'nqaang daaih mingh zuqc jauv wuov bung wuov oc. Maaih ziex nzunc, nzunc baav mbuo benx Giduc mienh, mbuo haiz Tin-Hungh heuc taux, mbuo horpc zuqc fu-sux ninh, mbuo horpc zuqc zoux nyungc baav gong. Mv baac mbuo, janx waac gorngv ignore oc, fai mbuo mv muangx. Liuz ninh heuc horpc, ninh heuc mbuo mingh zoux Tin-Hungh nyei gong, mv baac mbuo doix-dekc ninh, mbuo mingh zoux ganh nyungc. Liuz, m'nziex dongh mbuo mv muangx ninh nyei wuov, mbuo haih buangh zuqc haaix nyungc nyauv daaih. Liuz Tin-Hungh bangc naaiv dorh mbuo, direct mbuo da'nqaang nzuonx horpc zuqc zoux nyei dorngx wuov oc. Liuz ndau wuov, yietc norm nyungc zeiv longx haic bun mbuo buatc taux naaic Yonaa nyei maengc. Liuz mbuo yaac buatc ndau wuov dorn-dingx laaih wuov oc. Dorn-dingx laaih wuov ninh mv muangx oc, ninh mv muangx. Liuz ninh oix mingh ei ninh hnyouv zoux. Liuz ndau wuov setv mueiz ninh buangh zuqc kouv, nyaanh longc nzengc, maiv nyaanh aqv. Yiem wuov dungz, dunh njoh caux dungz nyanc liuz ninh se daaih jangx zuqc, ninh se daaih buangh zuqc ziex nyungc aqc kouv. Tin-Hungh se daaih haih nduov wuov goiv ninh hnyouv, aengx dorh ninh nzuonx daaih zoux longx caux ninh nyei die. Liuz maaih ziangh hoc mbuo mv baac haih hnangv nor, maaih ziangh hoc mbuo mv baac ei mbuo nyei hnyouv zoux, mbuo mv muangx mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuo horpc zuqc zoux nyei mbuo mv zoux nor, Tin-Hungh haih nduov wuov dongh mbuo buangh zuqc nyei wuov, Tin-Hungh haih kuinx mbuo, haih dorh mbuo, haih direct mbuo da'nqaang daaih zoux horpc oc. Da'nyeic nyungc, yiem mbuo buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc, buangh zuqc aqc nyei ziangh hoc naaiv, Tin-Hungh haih longc norm qangx daaih, janx waac gorngv inspect. Inspect naaiv nduov wuov hnangv jangx zaah mangc mbuo nyei maengc, zaah mangc taux mbuo nyei hnyouv, zaah mangc taux mbuo za'gengh hnamv hnyouv, mbuo za'gengh maaih sienx fim nyei fai. Mbuo buatc yiem Ging-Sou, Tin-Hungh dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung, bieqc ziangx ninh laengz ziangx nyei deic-bung longx haic. Mv baac mbuo duqv gorngv jiex gorngv naaic ninh mbuo za'gengh mangc jienv yangh nor, maybe yietc i buo norm leiz-baaix hnangv taux mi'aqv. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv I^saa^laa^en Mienh yiem wuov deic-bung-huaang mbu'ziex hnyangx? 40 hnyangx oc. 40 hnyangx. Dongh deix 40 hnyangx naaiv mbuo jangx duqv nyei, Tin-Hungh caux Mose mbuo dorh jienv ninh mbuo mingh, ndongc haaix maaih noic dorh I^saa^laa^en Mienh. I^saa^laa^en Mienh ndongc haaix mv muangx waac, ndongc haaix doix-dekc Tin-Hungh. Maaih ziex nzunc nduov wuov aqc nyei bun ninh mbuo. Dongh mv norm qangx naaiv, Tin-Hungh zaah mangc ninh mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh nduov wuov test ninh mbuo nyei sienx fim, oix njaaux ninh mbuo, oix dorh dongh ninh mbuo buangh zuqc aqc naaiv daaih zorc ninh mbuo, njaaux ninh mbuo, zaah mangc bun ninh mbuo hiuv. Liuz yaac fih hnangv nyei oc, mbuo nyei maengc maaih ziex nzunc mbuo buangh zuqc aqc nyei, mbuo daux gaux, mbuo tov Tin-Hungh zorc mbuo, tov Tin-Hungh tiuv mbuo. Mv baac Tin-Hungh ninh mv bun mbuo duqv nyungc-nyungc njien-youh orn-lorqc nzengc, weic zuqc ninh nyei mauv naaic ninh oix zorc mbuo, ninh oix mbuo sienx fim henv faaux, ninh oix mbuo nitv fatv ninh. Mbuo naaic baamh mienh mbuo gauh camv naaic mbuo oix duqv njien-youh hnangv. Yie haaix ndau mun, yie haaix ndau kouv naaic, mbuo oix Tin-Hungh zorqv gaengh guangc mingh, mbuo ziouc duqv njien-youh mi'aqv. Liuz se gorngv ba'laqc hungh hec haic nor, mbuo mv maaih sienx fim. Ba'laqc hungh hec haic, mbuo mv bangc taux ninh. Ba'laqc hungh hec haic, mbuo mv tiuv mbuo nyei fiem-fingx eix leiz oc. Liuz nor Tin-Hungh bangc naaiv, nduov nzunc baav ninh longc ga'lauh deix bun mbuo zieqv duqv gorngv, nduov wuov ninh za'gengh longc aqc nyei qangx daaih zorc mbuo, tiuv mbuo, bun mbuo benx kuv naamh nyouz, bun mbuo zoux horpc ninh. Mbuo buatc wuov ndau wuov nyungc zeiv longx yiem Ging-Sou mbuo buatc oc. Yiem naaiv Deuteronomy ninh hnangv nor gorngv oc, meih mbuo oix zuqc jangx jienv yiem wuov deic-bung-huaang naaiv deix 40 hnyangx gu'nyuoz, Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, hnangv haaix nor dorh meih mbuo, weic bun meih mbuo nyiemc ganh zoux faix oc. Nzunc baav naaic mbuo kungx funx mbuo ganh gauh hiuv gauh haih hnangv. Liuz nor nzunc baav Tin-Hungh oix bun mbuo zieqv duqv naaic, liuz humble mbuo, bun mbuo nyiemc ganh zoux faix. Weic seix mangc gaax meih mbuo nyei hnyouv hnangv haaix nor, meih mbuo za'gengh gan longx ninh nyei leiz-latc nzengc zeiz fai maiv zeiz. Tin-Hungh oix daaih seix mbuo nyei hnyouv, oix mbuo za'gengh gan ninh fai. Nduov wuov bun mbuo humble, bun mbuo nyiemc ganh zoux faix. Liuz hnangv nor naaiv mbuo duqv buatc nyungc zeiv longx haic yiem I^saa^laa^en Mienh yiem deic-bung-huaang duqv 40 hnyangx naaiv oc. Yiem Yopv, Yopv mbuo buatc taux Yopv nyei maengc, ninh gorngv, mv baac ninh hiuv duqv yie yangh nyei jauv. Ninh seix liuz yie, yie ziouc hnangv jiem nor. Naaiv ziex nzunc mbuo haiz aqc gorx dongh mbuo buangh jienv nyei ziangh hoc, mbuo jiex aqc nyei qangx naaiv, mbuo za'gengh haiz kouv haic. Ging-Sou ninh dorh daaih beiv taux douz buov, douz buov mbuo nyei lingh wuonh oc, douz buov mbuo. Liuz ninh yaac dorh mingh beiv taux gorngv douz za'gengh hiaangx haic, buov liuz, nduov jiem, zinx liuz jiem naaic ninh gauh nzengc oc. La'fapv wuov deix ninh buov guangc nzengc mi'aqv. Aeqv, mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei maengc naaiv yaac mbuo buangh zuqc aqc naaiv, Tin-Hungh dorh daaih zorc, Tin-Hungh dorh douz daaih buov mbuo, benx mbuo bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo nyei lingh wuonh naaiv benx za'gengh longx haic. Liuz nor mbuo za'gengh muangx ninh nyei waac, mbuo za'gengh gan ninh nyei leiz-latc. Hnangv Yopv gorngv nor, Yopv ninh duqv buangh haaix kouv, mbuo doqc Yopv Ging-Sou, mbuo buatc ninh gengh buangh kouv gorngv mv fungc aqv. Mv baac Yopv ninh hnangv nor gorngv, ninh seix liuz yie, yie ziouc hnangv jiem nor. Naaiv se longx haic oc. Mbuo mv oix buangh zuqc aqc, mv baac mbuo buangh zuqc aqc, Tin-Hungh haih dorh naaic daaih nzaaux mbuo, liuz haih tiuv daaih bun mbuo aqc nyei qangx yienc daaih hnangv jiem nor yiem mbuo nyei maengc. Naaiv za'gengh ndo wuov Tin-Hungh nyei za'eix, ninh mv guangc. Mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc haaix kouv, mv baac ninh mv guangc. Da'faam nyungc oc, ndo wuov mbuo buangh zuqc aqc naaiv, Tin-Hungh ninh haih dorh daaih zorc mbuo. Ndo wuov a'hmuangx yie duqv gorngv deix taux hnangv gorngv mbuo nyei maengc naaiv, mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv hnangv mbuo bieqc horqc dorngh nor oc, bieqc horqc dorngh mingh doqc sou nor. Aeqv, sou naaic aqv, dongh mbuo buangh zuqc aqc nyei wuov deix wuov. Mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv, mbuo dauh dauh bieqc Tin-Hungh nyei horqc dorngh mingh. Aeqv, liuz mbuo buangh zuqc aqc nyei jauv naaiv, dongh wuov fin-saeng dorh daaih njaaux mbuo wuov deix wuov. Hnangv nor naaiv nor mbuo yiem jienv naaiv baamh gen mbuo dauh dauh bieqc mbuo Tin-Hungh nyei horqc dorngh. Aeqv, liuz aqc nyei qangx deix naaiv aqv, ninh dorh daaih njaaux mbuo, zorc mbuo, bun mbuo ndo wuov haih hnangv ninh, haih zuangv mbuo Ziouv Tin-Hungh. Naaiv Singx Nzung Sou, Ndaawitv hnangv nor gorngv, naaiv mbuo muangx duqv haiz aqv. Ok. Ninh gorngv, yie zuqc kouv se longx nyei. Mbuo baamh mienh naaic gauh camv naaic mbuo kouv nor maiv haih dauh gorngv longx oc. Mv baac se gorngv mbuo bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei za'eix, mbuo bieqc hnyouv taux gorngv mbuo buangh zuqc kouv mv baac Tin-Hungh ninh haih dorh daaih zorc mbuo, tiuv mbuo sienx fim daaih hnangv jiem nor, haih bun mbuo wuonv faaux daaih nor, maaih longx nyei jauv cuotv oc. Ninh gorngv, yie siouc kouv se longx nyei, weic bun yie hoqc linc meih nyei leiz, meih nyei leiz, meih nyei leiz-nyeic oc. Ndo wuov bun mbuo zieqv duqv Tin-Hungh njaaux mbuo nyei leiz, liuz za'gengh longx haic, mbuo haih zuotc duqv. Liuz hnangv nor naaiv se daaih mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc kouv, mv baac se longx nyei. Mbuo mingh doqc sou, yiem Tin-Hungh nyei horqc dorngh, Tin-Hungh longc deix ndo wuov aqc nyei qangx, kouv nyei qangx daaih njaaux mbuo. Mbuo jiex liuz, mbuo se daaih hiuv duqv, mbuo se daaih henv faaux. Mbuo longx-longx zaah mangc yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo buangh zuqc haaix nyungc kouv liuz nor, mbuo paanx liuz nor, mbuo jiex liuz nor, mbuo haiz gauh zuotc duqv, mbuo maaih qaqv. Mbuo nyei maengc naaiv hnangv gorngv mv dauh fu'jueiv fai mbuo ganh nyei maengc naaiv, mbuo njien-youh gorx, mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc kouv, cuotv seix daaih domh mienh benx, mv zuqc zoux gong, haaix nyungc duqv longx nzengc naaiv. Gauh camv naaic dongh mv dauh mienh naaic ninh mv maaih banh zeic, ninh hoqc mv duqv haaix nyungc, ninh mv haih zoux haaix nyungc oc. Se gorngv ninh yiem jienv domh mienh nyei biauv daaih haaix nyungc maaih nor ninh yiem duqv jiex nyei. Mv baac mbuo dorh jienv ninh mingh huaav lomc, guangc jienv ninh wuov, yietc i norm leiz-baaix nor mv dauh nzauh oc. Mv baac hnangv gorngv mbuo jomc mv deix naaiv, mbuo duqv paanx jiex daaih, mbuo duqv hoqc liuz, mbuo duqv hiuv liuz nor, mbuo buangh zuqc ganh nyungc aqc naaiv, mbuo ganh maaih za'eix, mbuo ganh maaih qaqv, mbuo ganh maaih banh zeic, weic zuqc mbuo hoqc hiuv mi'aqv. Liuz nor, ndau wuov, hnangv yie gorngv nor lorqc, mbuo baamh mienh naaiv mbuo mv oix buangh zuqc kouv lorqc. Mv baac bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo buangh liuz naaic maaih longx nyei jauv cuotv nyei oc. Liuz mbuo naaiv baamh gen naaiv, Tin-Hungh ninh zanc-zanc dorh mbuo buangh zuqc yiem mbuo nyei maengc nyei jauv daaih njaaux mbuo, daaih zorc mbuo, daaih tiuv mbuo, bun mbuo henv faaux yiem mbuo haih nyei jauv yiem naaiv, bun mbuo henv faaux yiem mbuo nyei lingh wuonh. Liuz hnangv haaix nor henv faaux daaih liuz aengx zoux haaix nyungc? Henv faaux daaih bieqc hnyouv liuz, guai daaih jiex liuz naaic, mv nzunc mbuo haih mingh tengx duqv ganh dauh. Liuz mbuo dieh nzunc mbuo buangh zuqc naaiv, mbuo zieqv duqv gorngv, O, yie duqv paanx jiex nyei, kouv nyei lorqc, mv baac yie maaih za'eix fai Tin-Hungh dorh yie maaih ndo wuov paanx liuz, yie maaih qaqv haih hingh duqv jiex nyei. Aeqv, liuz mbuo yaac haih orn ganh dauh nyei hnyouv. Hnangv nor naaiv Tin-Hungh oix buatc mbuo haih zuotc duqv naaiv liuz, bun mbuo lingh wuonh haih henv faaux daaih liuz nor, bun mbuo yaac haih tengx duqv ganh dauh. Liuz nor bun mbuo hnangv nor bieqc hnyouv nor, bun mbuo buangh zuqc seix kouv nyei sic nor, bun mbuo naaic gaax Tin-Hungh, Ziouv aac, meih oix yie bieqc hnyouv taux haaix nyungc? Meih oix zorc yiem nyei maengc taux haaix nyungc? Meih oix ndo wuov yie hnangv haaix nor dau meih? Gauh camv naaic mbuo mv naaic deix waac. Gauh camv naaic mbuo yie buangh zuqc haaix nyungc kouv nor, mbuo kungx naaic gaax, Ziouv aac, za'haaix nyungc naaiv, za'haaix nyungc ndo wuov yie buangh zuqc naaiv. Ndo wuov mbuo duqv hiuv nyei dorn ninh maaih tumor, ninh duqv paaix liuz, ninh mienh lunx mienh ninh mv bieqc hnyouv. Ninh gorngv ninh mv bieqc hnyouv naaic za'haaix nyungc, ninh za'haaix nyungc buangh naaiv. Ninh lunx nyei 25 hnyangx, ninh liuc leiz ninh ganh nyei buonv-sin. Ninh gorngv, Dad, yie hnoi-hnoi mingh gym, yie liuc leiz yie ganh longx daaih mv baac la'guaih hnangv nor bun nyungc baengc, yie mv bieqc hnyouv taux naaic. Ninh naaic mbuo baamh mienh naaic mbuo kungx dorh daaih hnangv nor, ndo wuov corngh, mbuo kungx dorh daaih gorngv zoux haaix nyungc, zoux haaix nyungc nyei. Aeqv, liuz gauh camv naaic yie mv haih dau, mbuo baamh mienh naaiv mbuo mv haih dau, kungx Tin-Hungh hiuv hnangv. Yie sienx gorngv taux ziangh hoc mbuo mingh taux tin-dorngh liuz nor, Tin-Hungh bun mbuo ndo wuov laauc yaangh bun mbuo bieqc hnyouv taux wuov norm ziangh hoc mbuo benx haaix nyungc wuov Tin-Hungh mbuox mbuo. Liuz nor mbuo buatc mbuo hiuv aqv. Nzunc baav mbuo buangh zuqc naaiv daaih dorh mbuo simv jauv yaac duqv nyei orqc. Liuz nor ndo wuov yie caux ninh maa la'guaix dau ninh gorngv, Well, maybe zinh ndaangc meih ndo wuov ba'laqc bangc meih ganh cong-mengh, bangc meih ganh qaqv camv haic. Meih mingh nziaauc fai meih zoux haaix nyungc, meih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, meih hnangv janx gorngv nor, ba'laqc mingh duqv siepv haic. Se gorngv meih ndo wuov mv maaih haaix nyungc duonv meih njiec daaih nor, mv duqv meih mingh bung naaic zungv aengx buangh zuqc haaix nyungc gauh seix ndo wuov meih maengc ganh hniev fai yaac maaih nyei, mbuo mv hiuv orqc. Mv deix jauv naaiv mbuo mv hiuv. Mv baac bun mbuo longc jienv jiex Ging-Sou njaaux taux gorngv, haaix zanc mbuo buangh zuqc haaix nyungc aqc nyei naaiv, bun mbuo jiu tong caux mbuo Ziouv Tin-Hungh naaic gaax, Ziouv aac, yie mv hiuv duqv zoux haaix nyungc naaiv cuotv daaih, mv baac yie bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh, mbuo zuqc longc mbuo nyei sienx fim orqc. Mbuo zieqv duqv gorngv Ziouv ninh zeix mbuo daaih, ninh mv guangc mbuo. Liuz nyungc-nyungc cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc, ninh haih dorh mbuo jiex duqv norm qangx mingh. Liuz mv zeiz mbuo naaiv hnangv, ninh haih dorh mbuo ndo wuov nyungc-nyungc mbuo buangh zuqc nyei daaih, haih zorc mbuo, haih tiuv mbuo. Hnangv nor nor mbuo zuqc haaix zanc yaac buangh zuqc ndo wuov naanc zingh yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo zuqc naaic gaax mbuo Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, tov Ziouv biux mengh bun yie bieqc hnyouv taux gorngv yie zuqc hnangv haaix nor zipv, yie zuqc hnangv haaix nor dau, yie zuqc hnangv haaix nor zoux. Ziouv, meih oix yie zuotc taux haaix nyungc? Ziouv, meih oix zorc haaix nyungc yiem nyei maengc, dongh yie zoux mv taux wuov? Ziouv, meih oix yie hnangv haaix nor hlo, hnangv haaix nor henv faaux yiem norm qangx aengx yiem naaiv jiex mingh wuov douc wuov? Se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc fiem-fingx, mbuo maaih naaiv nyungc attitude orqc, liuz nor, mbuo haih caux mbuo Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix ninh paaiv bun mbuo wuov, haih juangc jienv liuz, mbuo yaac haih hlo yiem lingh wuonh, haih hlo yiem mbuo Ziouv Tin-Hungh, yaac haih paanx duqv norm qangx jiex mingh. Liuz, mbuo yaac ndo wuov haih hlo faaux. Naaiv longc jienv haic orqc. Naaiv bun mbuo zieqv duqv. Mv zeiz nor mbuo kungx naaic gaax, za'haaix nyungc naaiv ndo wuov yie buangh zuqc naaiv, yie horpc zuqc yiem naaiv, naaiv bun yie mauv nyei, yie zoux nyei nyungc-nyungc naaiv, yie zoux longx nyei, yie oix duqv njien-youh nzengc naaiv. Mbuo baamh gen naaiv mv maaih duqv njien-youh nzengc, weic zuqc mbuo nyei ong-taaix, Aa^ndam caux Haawaa, dorngc zuiz daaih, zuiz bieqc mbuo nyei baamh gen daaih. Zinh ndaangc Tin-Hungh ninh zeix daaih, mbuo dauh dauh dunh yunh nzengc. Yiem E^nden Huingx wuov nyungc-nyungc naaic dunh yunh nzengc. Mv baac ih zanc naaic waaic mi'aqv. Maiv baamh gen waaic mi'aqv. Aeqv, mbuo yaac benx zuiz-mienh mi'aqv. Aeqv, liuz mv haih aqv, dongh Tin-Hungh mauv daaih horpc nyei nyungc-nyungc bun mbuo wuov naaic, mv maaih aqv. Mbuo zuqc buangh zuqc, mbuo zuqc maaih zuiz yiem naaiv oc. Da'feix nyungc bun mbuo buangh zuqc naaiv, hnangv jaax yie gorngv nor, Tin-Hungh ninh oix longc naaiv nzunc baav Tin-Hungh ninh longc mbuo buangh zuqc nyei daaih, ndo wuov ziux goux mbuo, protect mbuo. Hnangv jaax yie gorngv ndau wuov nyutc zeiv hnangv nyei dorn wuov oc, meih nziex mv laaix naaiv ninh suonc njiec daaih, ninh zoux ei jienv ninh nyei hnyouv mingh, mv duqv ninh mingh ndau wuov niouv lotv zong zuqc fai, ninh mingh caux doic zoux haaix nyungc fai, oc, maaih deix zungv ndau wuov mingh dorngc jauv aengx maaih ziex nyungc buangh zuqc zungv aengx gauh kouv hoic ninh nyei maengc fai, mbuo mv hiuv oc. Nzunc baav mbuo haiz gorngv, o, laaix naaiv Tin-Hungh daaih donv mbuo, daaih dangv mbuo naaiv, hoic mbuo, mv baac gauh camv maaih deix zungv laaix naaiv Tin-Hungh zungv daaih ziux goux mbuo, mbuo zungv mv hiuv, weic zuqc mbuo mv buatc, mbuo mangc mv buatc wuov ndaangc nyei jauv oc. Hnangv nor naaiv, bun mbuo mv duqv kungx guaix fai mbuo buangh zuqc aqc nyei naaic, mbuo kungx dorh daaih gorngv naaic zoux haaix nyungc, mbuo zoux haaix nyungc buangh zuqc naaiv oc. Nor bun mbuo zieqv duqv gorngv, ndau wuov nzunc baav Tin-Hungh ninh zungv gauh hiuv mbuo, ninh zungv mbenc ziangx gauh longx bun mbuo. Mbuo gan jienv diuh jauv mingh naaiv, ndortv deic nyuoqc fai gan jienv diuh jauv mingh naaiv, cuotv sic gauh hlo mv baac Tin-Hungh dorh mbuo fai mbuo ndau wuov simv cuotv ndau wuov sic gauh hlo nyei qangx yaac maaih nyei, mbuo mv hiuv oc. Hnangv yie gorngv nor, mbuo oix zuqc bangc mbuo nyei sienx fim, jiu bun mbuo Tin-Hungh, bun Tin-Hungh dorh mbuo liuz mv gunv mbuo buangh zuqc taux haaix nyungc, bun Tin-Hungh zorc mbuo, bun Tin-Hungh ndau wuov njaaux mbuo, donv mbuo. Ging-Sou waac yiem 1 Bide 3:17 yiemc oc, ninh gorngv taux gorngv, se gorngv Tin-Hungh nyei za'eix se bun meih mbuo laaic zoux kuv sic zuqc siouc kouv, naaiv corc gauh longx laaic zoux waaic sic zuqc siouc kouv oc. Mienh waac duqv deix bieqc hnyouv nyei oc. Janx waac ninh gorngv, It is better if it's God's will to suffer for doing good than to do evil. Naaiv gorngv taux gorngv mbuo ei mbuo Ziouv Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei za'eix oc, liuz mbuo zuqc, mbuo ei zoux Tin-Hungh nyei kuv sic, oix zuqc ndau wuov diev kouv deix, gauh longx deix oc. Mbuo ndau wuov mv zoux kuv sic liuz mingh zoux waaic nyei oc. Liuz ndau wuov mbuo buatc Ging-Sou dauh dauh ndau wuov fu-sux Tin-Hungh nyei mienh naaiv, ninh mbuo zuqc diev kouv nyei oc, ninh mbuo buangh zuqc aqc nyei. Za'gengh ndau wuov yiem Abraham oc mingh taux ndau wuov Baulo, mbuo buatc ninh mbuo nyei maengc naaiv za'gengh maaih ziex nzunc ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc aqc nyei. Mbuo buatc taux yiem loz Ging-Sou, Joseph oc, ninh ndau wuov zoux kuv sic ei Ziouv Tin-Hungh weic laaix naaic ninh buangh zuqc ziex nyungc aqc haic yiem ninh nyei maengc. Mv baac ninh ndau wuov mv bungx guangc, ninh daaih zoux jienv mingh. Yietc kang jiex yietc kang yiem ninh nyei maengc naaiv, mbuo buatc Joseph nyei maengc naaiv, Tin-Hungh dorh ninh jiex liuz, Tin-Hungh setv mueiz bun ninh haih yiem taux norm qangx, bun ninh yiem taux zungv benx da'nyeic gunv naaiv lungh ndiev, yiem ndau wuov norm deic-bung. Liuz mbuo mangc gaax, hnangv gorngv mbuo baamh mienh nor, buatc ninh nyei gorx mbuo maaic ninh bieqc mingh benx nouh mi'aqv. Liuz zoux nouh, aengx yiem wuov loh, mv baac setv mueiz ninh zungv Tin-Hungh bouh ninh faaux ndongc wuov hlang, weic zuqc ninh ei jienv naaiv Ging-Sou zoux. Ninh zoux kuv sic, ninh mv guangc. Liuz Tin-Hungh haih zorqv dongh ninh buangh zuqc aqc nyei ziex nyungc daaih tiuv daaih benx longx haic. Da'hmz nyungc, Tin-Hungh ninh oix zorc mbuo zuangv nzengc ninh oc, bun mbuo haih duqv ndau wuov dunh yunh. Mbuo mv haih duqv dunh yunh nzengc, mv baac nyungc-nyungc mbuo buangh zuqc nyei, ninh zorc mbuo zuangv jienv ninh mingh, gauh hnangv ninh, gauh nitv fatv ninh. Liuz mbuo dauh dauh zaah mangc mbuo nyei maengc, hnangv mbuo kov sienx daaih nor, ndau wuov mbuo zinh ndaangc benx zuiz-mienh, mbuo kov sienx daaih naaic, mbuo za'gengh leih Tin-Hungh go haic, mbuo fiem-fingx eix leiz mbuo hnamv nyei, mbuo loz-maengc naaiv za'gengh waaic haic oc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh mv deix naaiv, yie sienx gorngv mbuo dauh dauh zuangv jienv Ziouv Yesu mingh oc. Aengx maaih go nyei, aengx caa go nyei, mv haih hnangv Yesu, mv baac mbuo nyei fiem-fingx, mbuo eix leiz, mbuo hnamv nyei jauv naaiv longx jienv mingh oc, hnoi-hnoi longx jienv mingh. Liuz za'gengh longx haic. Liuz mv baac mbuo zuqc buangh zuqc kouv, mbuo zuqc diev, mbuo zuqc maaih noic, mbuo zuqc maaih sienx fim oc. Mbuo zuqc ndau wuov haaix nyungc mbuo mv bieqc hnyouv taux, mbuo mv haih zoux mv taux, mbuo zuqc fungx bun mbuo Ziouv Tin-Hungh. Ndorm-ndorm muonz-muonz naaiv oix zuqc zoux, mv haih bungx buoz-zaux, mv haih guangc. Yiem mbuo da'faanh mbuo maaih maengc yiem naaiv baamh gen naaiv, mbuo hnoi-hnoi zuqc borngz jienv mingh. Gan mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuo benx Giduc mienh, Yesu mienh naaiv, mv zeiz hungh hec oc, aqc nyei. Nor mbuo zuqc zieqv duqv naaic nyei. Se gorngv mbuo gorngv hungh hec, yie naaic haaix nyungc haih nzengc nor, mbuo zuqc faix fim oc. Wuov Saadaan daaih, mbuo haih ndortv ndorpc njiec oc. Liuz mv baac yietc hnoi zuangv deix, yietc hnoi zuangv deix, nitv fatv deix, yietc nzunc duqv zoqc nyei oc. Mv baac setv mueiz mbuo mangc nzuonx 10 hnyangx, 20 hnyangx nor, wuov mbuo nyei maengc, mbuo benx Giduc nyei maengc naaiv za'gengh benx longx haic. Liuz mbuo yaac haiz mbuo ganh wuov zoux sic longx, weic zuqc mbuo Ziouv Tin-Hungh zorc mbuo. Liuz nor mbuo yaac aengx haih tengx duqv ganh dauh. Liuz mv zeiz gorngv gorngv daaih ceng taux mbuo ganh, mv baac mbuo yaac zuqc zieqv duqv gorngv, janx gorngv mbuo nyei improvement naaiv, mbuo yaac zuqc zieqv duqv naaiv nyei oc. Se gorngv mbuo zieqv duqv naaiv nor, mbuo zoux ziouc hnyouv oc. Liuz mbuo zuqc zieqv duqv, zieqv duqv daaih liuz nor, mbuo se daaih yaac maaih deix mbuo ganh orn hnyouv nyei jauv. Liuz mv baac mbuo yaac zuqc zieqv duqv gorngv mbuo se aengx caa camv nyei. Hnangv nor naaiv bun mbuo nyiemc ganh zoux faix, bun mbuo humble. Liuz bun mbuo mv gunv gorngv mbuo duqv mbuo naaiv mi'aqv, mv baac mbuo maaih caa camv nyei, liuz mbuo aengx qiemx zuqc Tin-Hungh tengx mbuo. Naaic gaax mbuo, wuov Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun hnamv ninh naaiv, Lomaa Sou oc, Lomaa Sou yie la'kuqv mv jangx guaax, dongh ei ninh nyei za'eix heuc daaih wuov deix, yiem maanc sic duqv longx oc. Naaiv mbuo Tin-Hungh heuc mbuo, mbuo ei ninh oc, liuz Tin-Hungh bun mbuo duqv longx. Weic zuqc Tin-Hungh jaa-ndaangc ginv wuov deix, ninh yaac dingc bun ninh mbuo hnangv ninh nyei Dorn nor. Ninh nyei Dorn ziouc duqv zoux zuangx muoz-doic nyei domh gorx. Naaiv se mbuo ndo wuov juangc Ziouv Yesu nyei gong zoux jienv mingh naaiv, Tin-Hungh ninh zorc jienv mbuo, liuz nor bun mbuo haih ei zuangv jienv ninh mingh, liuz mbuo haih duqv longx jienv mingh. Naaiv bun mbuo maaih lamh hnamv. Liuz mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc nyei, mv baac mv deix naaiv Tin-Hungh haih dorh mbuo hingh duqv jiex nzengc. Liuz nor mbuo haih duqv longx weic zuqc Tin-Hungh ginv mbuo daaih, mbuo caux ninh juangc gong zoux. Liuz ndo wuov nyungc Tin-Hungh nyei za'eix bun mbuo naaic haaix nyungc oc? Mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo naaic gaax, Tin-Hungh ninh oix bun mbuo njien-youh nzengc, maiv maaih haaix nyungc nyauv mbuo fai? Zeiz nyei, mv baac naaic mv zeiz da'yietv oc. Da'yietv naaic Tin-Hungh mauv oix bun mbuo naaiv haaix nyungc? Tin-Hungh mauv oix bun mbuo yiem mbuo naaiv baamh gen mbuo nyei maengc naaiv ninh oix haaix nyungc? Ging-Sou hnangv nor gorngv. Ging-Sou gorngv ninh zeix mbuo daaih zuangv ninh. Ninh oix mbuo zuangv ninh. Mbuo benx Yesu nyei naamh nyouz. Tin-Hungh oix mbuo zuangv mbuo Ziouv Yesu. Da'yietv longc jienv jiex dongh naaic. Liuz se gorngv mbuo oix zuangv mbuo Ziouv Yesu nor, maaih ziex nzunc mbuo nyei maengc naaiv, mbuo mv haih duqv njien-youh nzengc, hungh hec nzengc. Se gorngv mbuo oix zuangv mbuo Ziouv Yesu nor, mbuo mangc gaax mbuo Ziouv Yesu naaic diev haaix kouv. Mbuo mangc gaax ninh diev kouv gorx, zuqc mienh hemx, zuqc mienh saaux yaiv, zuqc mienh daix, diev kouv gorx zungv ziangx diev taux daic. Hnangv nor naaiv mbuo nyei buonc, mbuo buangh zuqc nyei naaiv, zungv mv haih dorh daaih beiv taux dongh Yesu diev nyei dongh wuov aqv. Nor bun mbuo jangx taux gorngv, Tin-Hungh nyei da'yietv longc jienv jiex yiem mbuo nyei maengc naaiv, ninh zeix mbuo daaih, ninh oix njaaux mbuo, ninh oix dorh mbuo zuangv mbuo Ziouv Yesu, zuangv ninh. Zuangv ninh nor, mbuo qiemx zuqc buangh zuqc ziex nyungc aqv. Nyungc hnangv haaix nor, ninh hnangv haaix nor haih njaaux mbuo, liuz ninh, mbuo hnangv nor haih zuangv ninh? Da'yietv nyungc, Tin-Hungh bun ziangx ninh nyei waac yiem naaiv Ging-Sou, mbuo zuqc ndorm-ndorm muonz-muonz doqc. Mbuo doqc ninh nyei waac, ninh njaaux nyei yiem Ging-Sou, mbuo se daaih haih zuangv ninh. Mbuo se daaih bieqc hnyouv taux ninh nyei za'eix naaic haaix nyungc. Se gorngv mbuo mv doqc, mbuo mv hiuv. Tin-Hungh nyei Ging-Sou naaiv, waac naaiv, ninh wuov bun ziangx ninh nyei waac longx haic yiem naaiv Ging-Sou. Mbuo ndorm-ndorm muonz zuqc doqc. Janx waac gorngv sanctify. Sanctify eix leiz taux gorngv ninh oix zorqv mbuo daaih lengc jeiv nyei zuangv Ziouv Yesu, longc mbuo nyei maengc fu-sux taux Ziouv Yesu. Dedicate, janx waac gorngv dedicate mbuo nyei maengc daaih zuangv mbuo Ziouv Yesu, fu-sux taux Ziouv Yesu. Mbuo Giduc mienh dauh dauh naaiv mbuo qiemx zuqc. Aeqv, mbuo oix zuqc hnangv ndo wuov ei jienv ninh nyei waac zoux. Mbuo zuqc doqc, mbuo zuqc bieqc hnyouv, mbuo zuqc ei jienv zoux. Da'nyeic nyungc hnangv haaix nor? Da'nyeic nyungc naaiv aeqv, gorngv taux dongh mbuo ih hnoi gorngv nyei oc. Da'nyeic nyungc mbuo haih zuangv Ziouv Yesu naaiv yiem mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz buangh zuqc nyei. Janx waac gorngv circumstances, naaiv se mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz buangh zuqc nyei oc. Longx fai kouv fai aqc fai, liuz dongh mbuo buangh zuqc nyei problem, aqc nyei qangx, situation, difficulty, maaih ziex nyungc naaiv. Liuz nor bun mbuo zaah mangc mbuo nyei maengc, mbuo yiem naaiv baamh gen dauh dauh yietc hnoi maaih 24 mong, 24 norm ziangh hoc oc. Mbuo doqc Ging-Sou, haaix dauh doqc Ging-Sou yietc hnoi doqc yietc norm ziangh hoc? Se gorngv mbuo yietc hnoi doqc yietc norm ziangh hoc nor, ndo wuov da'yietv kang ninh nyei waac naaiv naaic, 24 yietc hnoi naaic mbuo longc yietc norm ziangh hoc doqc hnangv. Aeqv, liuz wuov deix naaic hnangv nor, wuov deix naaic fall into ndo wuov da'nyeic kang mi'aqv. Wuov deix naaic mbuo ziangh mbuo nyei maengc naaiv mbuo daaih buangh zuqc wuov deix yietc zungv mi'aqv. Aeqv, liuz nor bun mbuo zieqv duqv gorngv gauh camv naaic, mbuo baamh mienh naaic mbuo doqc Ging-Sou nyei ziangh hoc gauh zoqc. Mbuo ziangh jienv naaiv mbuo buangh zuqc mbuo nyei maengc, buangh zuqc ziex nyungc aqc nyei naaiv gauh camv. Liuz nor hnangv nor aeqv, Tin-Hungh ninh longc da'nyeic kang daaih zorc mbuo, daaih tiuv mbuo, daaih njaaux mbuo, weic zuqc mbuo nyei maengc naaiv mbuo yiem da'nyeic kang gauh camv oc. Liuz se gorngv, maybe meih se gorngv mbuo mv oix buangh zuqc aqc nyei da'nyeic kang nor, mbuo zuqc yietc hnoi doqc Ging-Sou 12 norm ziangh hoc, yiem biauv doqc Ging-Sou nor, mbuo mv zuqc buangh zuqc fai? Mv baac gauh camv yie sienx gorngv mbuo yietc zungv zoux mv duqv naaic oc. Se gorngv mbuo zoux duqv yietc hnoi doqc yietc norm ziangh hoc nor, zungv longx haic loh. Gauh camv maaih deix mbuo zungv doqc mv duqv yietc norm ziangh hoc. Naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv dongh deix i nyungc za'eix naaiv Tin-Hungh ninh haih daaih daaih zorc mbuo, bun mbuo haih zuangv ninh. Aeqv, nor bun mbuo zieqv duqv gorngv reality, mbuo nyei maengc, mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv gauh camv naaic mbuo fall under wuov number 2 wuov norm wuov oc. Mbuo ziangh jienv mbuo nyei maengc naaiv, mbuo buangh zuqc mv deix jauv gauh camv. Mbuo yiem biauv mbuo doqc mbuo Ging-Sou naaic, maaih deix 15 buon, maaih deix 30 buon. Wuov longx jiex dauh maybe yietc norm ziangh hoc, maaih deix daux gaux caux jienv oc. Yie hiuv duqv gorngv nziex gorngv maaih deix mienh gox mienh ninh mbuo mv zuqc zoux gong, ninh doqc Ging-Sou daux gaux gauh camv oc. Gauh camv norm ziangh hoc yaac maaih nyei yietc hnoi. Liuz mv baac se bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv mbuo nyei maengc naaiv gauh camv jiex naaic, dongh da'nyeic kang naaiv, mbuo buangh zuqc nyei, dongh deix naaiv oc. Yiem Yaakopv Sou, mbuo buangh zuqc naaiv. Ging-Sou ninh orn mbuo nyei hnyouv dongh mbuo haaix zanc buangh zuqc naaiv. Ninh gorngv, Consider it pure joy, my brothers and sisters, whenever you face trials of many kinds, because you know the testing of your faith produces perseverance. Ninh gorngv mienh waac, Yie nyei gorx-youz aac, meih mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc kouv naanc oix zuqc funx benx njien-youh nyei sic. Ging-Sou oix longc hnangv nor gorngv oc. Mbuo a'duqv bieqc hnyouv naaiv, mbuo a'duqv zipv naaiv. Mbuo buangh zuqc ndongc naaiv kouv, ndongc naaiv nzauh, hnangv nor haih funx gorngv naaiv njien-youh oc. Weic zuqc meih mbuo hiuv duqv buangh naaiv deix sic se seix mangc, buangh naaiv deix sic se seix mangc meih mbuo nyei sienx fim, weic bun meih mbuo maaih noic diev duqv. A'jang gorngv nor, testing. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, dorh I^saa^laa^en Mienh yiem wuov deic-bung-huaang 40 hnyangx seix mangc, seix mbuo sienx fim. Liuz aqv, ndo wuov bun douz buov mbuo nyei sienx fim daaih benx ndo wuov jiem, nzueic haic nyei jiem. Mbuo mv longx-longx zaah mangc, mv longx-longx bieqc hnyouv nor, a'duqv bun mbuo zipv gorngv mbuo haaix nyungc buangh zuqc kouv aqv, bun funx mbuo gorngv mbuo duqv njien-youh. Mv baac se gorngv mbuo longx-longx zaah mangc, longx-longx bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei za'eix nor, Mbuo biaux mv ndutv mv zeiz, mbuo buangh zuqc kouv naaic mbuo biaux mv ndutv, mbuo mv zeiz tov daaih. Nzunc baav, yeah, maybe mbuo ganh ginv dorngc, mbuo ganh mingh zoux dorngc, zoux zuqc haaix nyungc hoic zuqc mbuo oc. Mv baac gauh camv naaic, beiv hnangv taux baengc naaic, ndau wuov mbuo la'guaih butv baengc la'haaix, hniev nyei baengc naaic, mbuo mv zeiz mingh lorz daaih, ninh ganh cuotv daaih. Liuz nor, Ging-Sou bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv, mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc hnangv nor, mv baac mbuo zuqc funx gorngv longx haic, njien-youh nyei sic, weic zuqc dongh naaiv daaih seix liuz mbuo, liuz bun mbuo ndau wuov maaih qaqv, weic bun meih mbuo maaih noic diev, mbuo maaih noic diev duqv liuz nor, mbuo henv faaux, mbuo maaih njien-youh orn-lorqc weic zuqc mbuo caux Ziouv Yesu mbuo bangc ninh, ninh dorh mbuo haih hlo faaux, haih henv faaux. Hnangv nor naaiv bun mbuo gauh camv, mbuo buangh zuqc yiem naaiv baamh gen hnangv jaax yie gorngv nor, mbuo doqc Ging-Sou zorc mbuo, tiuv mbuo. Da'nyeic, mbuo buangh zuqc nyei maengc yiem naaiv baamh gen nyungc-nyungc naaiv, dongh cuotv daaih nyei jauv naaiv, Tin-Hungh dorh naaiv daaih orn mbuo nyei hnyouv, njaaux mbuo, tiuv mbuo. Gauh camv naaic, dongh da'nyeic kang naaiv, mbuo gauh buangh camv oc. Ging-Sou ganh yaac gorngv taux Yesu oc. Yiem Hipv^lu Sou naaiv ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv Yesu siouc kouv weic bun ninh dunh yunh nzoih se zoux duqv horpc nyei oc. Yesu ganh yaac zuqc siouc kouv liuz ninh se daaih benx dunh yunh oc. Ninh wuov janx waac gorngv, make Jesus perfect through suffering. Yesu ganh siouc kouv liuz ninh dunh yunh nzengc. Mbuo gan ninh nyei mienh, mbuo benx ninh naamh nyouz, mbuo ndau wuov buangh zuqc kouv naanc siouc kouv, mbuo bangc naaiv Tin-Hungh haih dorh mbuo ndau wuov zuangv ninh haih benx dunh yunh oc. Weic zuqc ndau wuov Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh kungx Tin-Hungh haih tengx mbuo hnangv, mbuo ganh zoux mv taux. Lomaa Sou ninh gorngv, maiv daan hnangv naaiv, maiv gunv mbuo maaih naanc zinh, mbuo orn-lorqc haic weic zuqc mbuo hiuv duqv naanc zinh bun mbuo maaih noic diev duqv. Mbuo maaih noic diev, Tin-Hungh ziouc buatc horpc hnyouv, mbuo cingx daaih maaih lamh hnamv. Liuz, za'gengh zien haic. Se gorngv mbuo liemh zeih yie buangh zuqc daaih, mbuo mv hnamv taux naaiv, mbuo mv jangx taux Tin-Hungh nyei ngaengc waac, mbuo mv jangx taux Tin-Hungh nyei qaqv nor, mbuo yie buangh zuqc haaix nyungc naaic, mbuo gengh haiz diev mv duqv, mbuo za'gengh haiz kouv haic, mbuo za'gengh haiz maaih lamh guaix, zoux haaix nyungc naaiv cuotv daaih. Mv baac mbuo jangx taux Ging-Sou nyei waac, ngaengc waac naaiv bun mbuo nor, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo buangh liuz naaiv, mbuo za'gengh duqv longx oc. Liuz bun mbuo produce character oc, bun mbuo benx kuv mienh. Nyei jauv zoux daaih bun mbuo benx kuv mienh. Yie dorh mbuo mangc deix Baulo nyei maengc oc, yiem da'nyeic Ko^lin^to 12, a'hnoi yie duqv gorngv deix taux naaiv oc, mv baac ih ndorm yie oix dorh mbuo daaih mangc gauh muonz. Yiem naaiv chapter 12 naaiv mbuo longx-longx daaih doqc. Jiez gorn naaic Baulo ninh gorngv taux gorngv ninh duqv Tin-Hungh dorh ninh mingh, Janx-Meigaa waac gorngv third heaven, third heaven, liuz ninh buatc taux laauc yaangh nyei jauv. Ninh buatc nzengc nyungc-nyungc dongh wuov baamh mienh mv duqv buatc wuov. Mv baac ninh aengx nzang daaih fai ninh aengx daaih nqaang daaih taux naaiv baamh gen liuz, ninh zungv ziex nyungc naaic ninh mv haih gorngv, gorngv duqv, gorngv horpc zuqc gorngv, gorngv cuotv daaih nor, hnangv gorngv ninh wuov gorngv waac-maux la'haaix, weic zuqc ninh duqv buatc nzengc dongh Tin-Hungh buatc nyei, baamh mienh mv haih buatc nyei wuov oc. Mv baac mv gunv ndongc naaic, mbuo buatc Baulo nyei maengc yiem da'cietv naaiv, faix deix mbuo caux jienv doqc. Yiem da'cietv ninh gorngv, weic zuqc yie duqv buatc laauc yaangh nyei sic ndongc naaic camv, yie haih ceng-hlo, mv baac yie zungv hnangv, yie zuqc hnangv diuh ceix baqv jienv yie nyei sin nor. Janx waac gorngv thorn, thorn baqv jienv ninh. Mv gunv gorngv ninh buatc liuz laaix yaangh ndongc naaic oc. Naaiv diuh ceix se hnangv Saadaan nyei bou hoic jienv yie, bun yie maiv haih ceng-hlo jiex jaax. Weic naaiv deix sic yie daux gaux, mbuo yie daux gaux, mbuo zuqc tov Ziouv zorqv naaiv diuh ceix cuotv yie nyei sin mingh mbuox. Liuz, mv baac Ziouv dau yie, Meih duqv yie nyei en ziouc gaux aqv. Ninh tov mbuo Ziouv Tin-Hungh zorqv mv diuh ceix baqv jienv ninh wuov cuotv mingh. Mv baac Tin-Hungh ninh mv zorqv. Tin-Hungh gorngv, Yie nyei en bun meih gaux aqv. Weic zuqc meih mau nyei ziangh hoc yie nyei qaqv se gauh henv jiex. Hnangv naaiv yie a'hneiv bungx waac-maux gorngv, yie mau nyei dorngx weic duqv Giduc nyei qaqv nzie jienv yie. Yie ziouc weic Giduc buangv hnyouv diev mau, zuqc mienh gorngv doqc, zuqc kouv naanc, zuqc mienh zoux doqc, zuqc heiv sic, weic zuqc yie haaix zanc mau, wuov zanc yie ziouc henv aqv. Mv joux waac bun mbuo baamh mienh naaiv duqv bieqc hnyouv nyei oc. Mbuo naaic, hnangv gorngv yiem naaiv baamh gen naaiv, mbuo haih gorngv, yie haaix zanc mau liuz yie ziouc duqv henv. Mv zeiz yiem mbuo Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo mv haih gorngv joux waac oc. Naaiv hnangv gorngv mbuo doqc jiez gorn wuov oc, mbuo buatc taux hnangv jaax yie gorngv nor, Baulo ninh duqv buatc wuov hinc yaangh caux lorz yaangh nyei jauv za'gengh hlo haic, mbuo baamh mienh mv duqv buatc jiex. Mv baac ninh aengx da'nqaang njiec daaih. Liuz Ging-Sou gorngv taux gorngv dongh ninh buatc naaiv, ninh yaac mv bieqc hnyouv taux gorngv ninh za'gengh physically mingh taux wuov fai ninh nyei wuov Tin-Hungh dorh ninh nyei lingh wuonh mingh mangc taux hnangv fai bieqc hnyouv. Mv baac mv gunv gorngv hnangv nor, ninh duqv buatc mi'aqv. Tin-Hungh duqv dorh ninh duqv buatc hinc mv deix jauv bun ninh duqv bieqc hnyouv mi'aqv. Mv baac ninh zuqc zatv ninh ganh njiec, ninh mv haih gorngv bungx maux nyei waac. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc naaiv ninh gorngv taux gorngv maaih ceix baqv jienv ninh. Hnangv jangx gorngv remind ninh oc. Mv gunv gorngv ninh buatc duqv nzengc mv deix jauv, maaih cong-mengh longx haic, buatc nzengc laaix yaangh nyei jauv, mv baac ninh njiec naaiv baamh gen nyei buonv-sin naaiv maaih norm ceix baqv jienv ninh. Naaiv janx zaah mangc daaih norm ceix naaiv ninh gorngv taux gorngv maybe ninh maaih nduov wuov haaix nyungc baengc yiem ninh nyei buonv-sin fai? Maybe ninh maaih nduov wuov nzauh nyei baengc fai, hnangv gorngv depression fai haaix nyungc deix naaic mbuo mv hiuv oc. Mv baac kungx bun mbuo zieqv duqv gorngv maaih yietc nyungc gengh aqc haic hoic jienv ninh, hoic jienv ninh. Liuz nor, hnangv nor naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv Baulo ninh zoux Tin-Hungh gong ndongc haaix longx, ninh cong-mengh ndongc haaix longx, nduov wuov, mv baac ninh ganh nyei maengc naaiv, ninh mv duqv njien-youh, mv duqv dunh yunh nzengc. Liuz maaih ziex nyungc aqc nyei bun jienv ninh. Liuz yaac Ging-Sou ninh gorngv taux, ninh gorngv naaiv nziex Saadaan nyei bou zoux nyei sic, bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo haaix zanc maaih haaix nyungc mun yiem mbuo nyei maengc naaiv, mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix bun mbuo mun. Haaix nyungc mun yiem mbuo nyei maengc naaiv, Saadaan nyei za'eix. Nzunc baav mbuo yiem baamh gen naaiv, nzunc baav Tin-Hungh bun Saadaan daaih ging borqc mbuo, hoic mbuo. Mv baac Tin-Hungh hiuv duqv gorngv ninh nyei en, ninh nyei qaqv, mbuo nyei sienx fim haih hingh duqv jiex nyei. Hnangv mbuo mangc Yopv nyei maengc wuov, Saadaan mingh doix-dekc mbuo Ziouv Tin-Hungh gorngv naaic, meih nyei naamh nyouz Yopv naaic fu-sux meih weic zuqc ninh haaix nyungc maaih nzengc, ninh se daaih fu-sux meih hnangv. Tin-Hungh se daaih ndouv Saadaan, bun Saadaan mingh zorqv bun Yopv kouv, zorqv nzengc Yopv nyei zinh nyaanh haaix nyungc haaix kouv yaac baac, hnangv haaix nor zoux yaac baac, Yopv ninh mv guangc mbuo Ziouv Tin-Hungh. Naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv nzunc baav mbuo buangh zuqc mun yiem naaiv baamh gen naaiv, Saadaan daaih ging borqc mbuo. Tin-Hungh buatc nyei, Tin-Hungh hiuv nyei. Nzunc baav Tin-Hungh baac baac bun fai, weic zuqc Tin-Hungh zieqv duqv gorngv ninh nyei en hlo jiex, hiuv haih hingh duqv jiex nzengc. Ninh yaac buatc mbuo nyei sienx fim, ninh yaac hiuv duqv gorngv mbuo maaih sienx fim henv. Mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc ndongc haaix, mbuo corc se fu-sux ninh, mbuo mv guangc ninh, mbuo zoux ninh nyei gong oc. Janx-waac oc. Yiem naaiv da'cietv mingh taux da'ziepc naaiv, maaih biei kang yie oix dorh mbuo taux mangc gauh muonc deix oc. Hnangv yie gorngv nor, maaih ndau wuov ceix baqv jienv ninh, baqv jienv ninh. Ndau wuov mbuo mangc Baulo nyei maengc, ninh zoux zunh kuv fienx, ninh mingh ziex norm jiu-baang, njaaux jiu-baang, dorh jiu-baang. Ninh mingh buangh zuqc nyei, ninh nyei maengc naaic, ninh gengh buangh zuqc ziex nzunc naaic gengh kouv gorx, zuqc mienh hoic oc, shipwreck, zuqc mun, zuqc kouv ziex nyungc. Ninh mv duqv hnangv mbuo naaiv nor haih duqv ndau wuov bieqc cien-ndaaix njien-youh gorx oc. Liuz ninh gengh zuqc buangh zuqc ziex nyungc aqc nyei. Liuz mv baac mv gunv hnangv haaix nor, ninh mv guangc Tin-Hungh nyei gong oc. Ninh gorngv buo nzunc ninh tov Tin-Hungh, ninh zorqv nqoi. Liuz Tin-Hungh hnangv nor dau, yiem da'juov wuov Tin-Hungh gorngv, Nyei en gaux bun meih aqv. Tin-Hungh mv zorqv guangc. Nzunc baav bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo buangh zuqc yiem naaiv baamh gen naaiv kouv naanc fai you-nzauh fai aqc nyei qangx yiem mbuo naaiv, mbuo daux gaux bun Tin-Hungh, heuc Tin-Hungh zorqv nqoi bun mbuo njien-youh kuh yiem deix, mbuo haih zoux Tin-Hungh nyei gong. Mv baac nzunc baav Tin-Hungh mv zorqv hnangv Baulo nor. Tin-Hungh gorngv, Nyei en gaux bun meih aqv. Ninh aengx duqv gorngv taux gorngv, For when I am weak, then I am strong. Mbuo bieqc hnyouv taux naaiv nyei fai? Zoux haaix nyungc gorngv yie mau, yie maaih qaqv? Mbuo mau yiem mbuo buonv-sin oc. Mv baac bangc naaiv mbuo maaih qaqv yiem mbuo Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh dorh mbuo liuc leiz mbuo. Hnangv nor naaiv bun mbuo dorh daaih orn mbuo nyei hnyouv gorngv, mbuo nyei buonv-sin yiem naaiv baamh gen mbuo buangh zuqc aqc nyei qangx, mbuo maaih mau yiem mbuo buonv-sin naaiv, mv zeiz mbuo suei oc. Mbuo se bangc naaiv mbuo zungv aengx haih hingh jiex nzengc, bun mbuo zungv aengx gauh henv faaux daaih. Yiem lingh wuonh henv faaux daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, hnangv Baulo gorngv nor. Liuz bun mbuo bieqc hnyouv taux nyiemc Ging-Sou. Mv deix Ging-Sou naaiv mbuo longx-longx zaah mangc nor gengh ndo nyei, oix duqv bieqc hnyouv nyei oc. Haaix dauh haih gorngv, For when I am weak, then I am strong. Naaiv gorngv daaih hnangv jangx doix-dekc nor. Yie buonv-sin mau liuz yie henv. Mbuo buonv-sin mau mv baac mbuo lingh wuonh henv. Bun mbuo jangx taux naaic. Liuz naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv zic duqv haic. Liuz yaac bun mbuo zieqv duqv gorngv naaiv mv zeiz daan mbuo ganh. Lengc nyungc zeiv longx haic yiem Ging-Sou, Baulo yietc dauh, ninh nyei maengc ninh zuqc diev kouv haic. Mv baac setv mueiz, mbuo mangc ninh nyei maengc naaic, taux ninh daic wuov hnoi wuov, ninh ziouc se maaih lamh mun nyei, maaih dorngx zuqc diev nyei, ninh mv duqv njien-youh nzengc. Mv baac mbuo mangc gaax ninh nyei gong zoux daaih ndongc haaix longx. Ndau wuov yietc buonc siang-ngaengc buv naaiv, Baulo nyei fienx, Baulo fiev daaih, Tin-Hungh longc ninh. Mv gunv gorngv ninh ndongc haaix mun ndongc haaix kouv, wuonx jienv wuov loh, ninh gorngv rejoice. Naaiv za'gengh bun mbuo maaih lamh hnamv haic nor, bun mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, kouv nyei sic yiem naaiv baamh gen naaiv, mv duqv ndortv hnyouv nzengc. Bun mbuo maaih qaqv, bun mbuo maaih qaqv, bun mbuo haih fungx bun Ziouv Tin-Hungh daaih zorc mbuo, bun mbuo buonv-sin mau, mv baac bun mbuo lingh wuonh henv faaux daaih. Hnangv naaiv Ging-Sou gorngv nor. Liuz bun mbuo zieqv duqv gorngv, mbuo nyei maengc naaiv yaac, janx waac gorngv maaih season in life, maaih cun oc. Hnangv mbuo zieqv duqv mbuo yiem naaiv mbuo buatc maaih ndau wuov spring, summer, fall, winter oc. Ih zanc naaiv benx spring, nyungc-nyungc ndiangx-normh cuotv daaih maeng nyiemz nzueic gorngv. Mv baac mba'hnoi winter dongh mbuo hiuv duqv daic mingh juangv guai ziangh hoc wuov, mbuo mangc mbuo ndiangx naaic hnangv nor, ndiangx-nquaah hnangv maiv ndiangx-normh. Mv baac mbuo buatc camv nzunc, mbuo bungx hnyouv, mbuo maaih sienx fim gorngv taux ziangh hoc biangh cuotv, ndiangx-normh cuotv, nyiemz maeng nzueic nzengc. Mbuo nyei maengc naaiv maaih zoux, maaih ziex norm cun mbuo zuqc jiex oc. Maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc kouv, haiz hnangv winter nor, hlieqv namx nyei, maiv ndiangx-normh, ndiangx-nquaah hnangv. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv lauh, wuov spring taux aqv oc. Liuz lauh mbuo ndiangx-normh cuotv aqv, Tin-Hungh, mbuo maaih sienx fim yiem naaiv, mbuo maaih sienx fim yiem mbuo nyei maengc, mbuo maaih sienx fim yiem mbuo Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux ziangx nyungc-nyungc naaiv bun mbuo haih zuotc, bun mbuo zungv zieqv duqv naaiv Tin-Hungh ceix daaih nyei mbuoqc horngh haic nyei za'eix bun mbuo duqv buatc. Hnangv haaix nor, ndiangx, mbuo dorh ndiangx daaih beiv taux fall, ndiangx-normh ndortv nzengc, taux winter, Hnangv yie naaiv ndaangc maaih, mv baac hnangv yie mbuo huaav Spokane wuov, ndaamv-kaeng gitv buangv nzengc. Mbuo buatc daaih hnangv jangx haih ziangh nor, taux spring cuotv nzengc. Winter dongh ndiangx-normh ndortv nzengc mingh naaic, ndiangx-nquaah dongh buatc haaix diuh mv nangc yaauc wuov, mbuo mingh japv, japv daaih fih yuonh deix, liuz nor dingh hnoi ndiangx-normh yie cuotv daaih, mv zungh ndiangx naaiv ninh nzueic nzengc mi'aqv. Maaih ziex nzunc mbuo nyei maengc mbuo yiem zuqc winter, mbuo nyei Tin-Hungh tengx mbuo japv mbuo nyei maengc, japv mbuo nyei ndiangx-nquaah zoux daaih bun mbuo taux dingh hnoi ziangh hoc, taux ndiangx-normh cuotv nyei ziangh hoc bun mbuo nyei maengc nzueic daaih. Liuz naaiv Tin-Hungh nyei za'eix bun nyungc zeiv longx haic bun mbuo haih zuotc, bun mbuo haih bieqc hnyouv taux naaiv. Hnangv nor doix zuqc mbuo nyei maengc buangh zuqc winter naaiv, bun mbuo mv duqv nzauh jiex jaax liuz, bun mbuo maaih lamh hnamv yiem mbuo Ziouv Tin-Hungh. Bun mbuo zieqv duqv gorngv spring mv lauh taux aqv. Bun mbuo buangh zuqc winter ziangh hoc naaiv, Tin-Hungh ninh tengx mbuo japv deix baav nquaah dongh wuov daic mingh wuov deix wuov, japv liuz dingh hnoi ninh cuotv daaih aengx gauh longx oc. Naaiv Tin-Hungh nyei za'eix. Hnangv nor naaiv bun mbuo maaih lamh hnamv liuz mv duqv la'kuqv. Liuz bun mbuo jangx taux maaih biei nyungc oc. Maaih biei nyungc dongh mbuo buangh winter nyei ziangh hoc, mbuo buangh zuqc aqc nyei ziangh hoc naaiv bun mbuo mv duqv la'kuqv taux mv deix biei nyungc. Da'yietv nyungc bun mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh buatc mbuo nyei. Tin-Hungh buatc nyungc-nyungc nzengc. Mbuo haiz kouv, mbuo haiz Tin-Hungh leih mbuo go, mbuo haiz buangh zuqc naaiv mbuo dienv duqv maiv qaqv, mv baac bun mbuo mv duqv la'kuqv taux Tin-Hungh buatc nyei. Tin-Hungh buatc nyungc-nyungc, Tin-Hungh ninh haih tengx mbuo. Liuz ndau wuov jangx duqv, mv duqv la'kuqv taux naaic. Liuz aac, bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc, Tin-Hungh haih longc nyungc-nyungc daaih tiuv daaih benx longx nyei jauv bun mbuo, benx mbuo zuotc, benx mbuo maaih qaqv, benx mbuo haih hlo faaux yiem lingh wuonh. Yaac aengx bun mbuo maaih hnyouv, ndau wuov encouragement bun mbuo taux gorngv nyungc-nyungc cuotv daaih naaiv Tin-Hungh ninh haih tiuv nyei. Tin-Hungh zungv haih dorh daic nyei mienh paan-nangh daaih. Liuz mbuo buangh nyei naaiv nyungc-nyungc Tin-Hungh haih tiuv nyei. Mbuo ih jaax gauh camv, yie haiz ndau wuov mbuo nyei sienx fim naaic, ndau wuov mv ndongc hnangv gorngv loz-hnoi mbuo doqc yiem Ging-Sou loz-hnoi naaiv naaic maaih a lot of miracle, ninh mbuo sienx fim gengh hlo haic, wuonv haic. Mbuo ih jaax naaiv gauh camv naaic, mbuo sienx gorngv Tin-Hungh zoux miracle yiem mbuo nyei maengc fai? Gauh zoqc nor, mbuo mv hnamv taux naaic, mbuo mv jangx taux naaic, fai mbuo mv believe taux naaic oc. Mv baac Yesu zinh ndaangc, Tin-Hungh zinh ndaangc, ninh haih zoux mbuoqc horngh nyei sic, ninh haih zoux miracle. Daaih dongh wuov dauh Ziouv Tin-Hungh ih zanc ninh haih zoux nyei. Mbuo sienx fai mv sienx naaic yiem mbuo. Tin-Hungh ninh mv tiuv, ninh mv goiv yienc. Liuz mv gunv meih buangh zuqc haaix nyungc, Tin-Hungh haih zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem meih nyei maengc. Da'feix nyungc longc jienv jiex, mbuo buangh zuqc haaix nyungc ndongc haaix aqc. Mbuo nor, mbuo kuv mauv gorngv Tin-Hungh aac, hnangv Baulo nor, zorqv nqoi norm ceix biaux mingh, duqv baav zuqc yie mun. Zorqv nqoi norm aqc nyei jauv biaux mingh, mv bun yie nduov kouv. Mv baac hnangv yie gorngv nor, longc jienv jiex Tin-Hungh nyei mauv naaic, ninh oix tiuv mbuo nyei maengc ndaangc. Ninh oix zoux gong yiem mbuo nyei maengc, ninh oix mbuo nyei lingh wuonh tiuv. Ninh oix mbuo nitv fatv ninh, ninh oix mbuo fu-sux ninh. Liuz naaiv gauh longc jienv. Nzunc baav mbuo daux gaux, mbuo tov Tin-Hungh bun yie longx siepv-siepv nyei. Mbuo haiz gorngv Tin-Hungh mv dau mbuo, weic zuqc Tin-Hungh ninh oix dorh norm qangx, ninh oix dorh norm ziangh hoc daaih zorc mbuo, tiuv mbuo. Liuz ninh oix zuov jienv mbuo tiuv. Se gorngv mbuo tiuv liuz, m'nziex ninh aengx haih cingx daaih zoux ganh nyungc fai oc. Mv baac bun mbuo longc jienv jiex, duqv la'kuqv taux Tin-Hungh ninh oix tiuv mbuo. Tiuv mbuo hnangv nor, tiuv mbuo zuangv ninh, zorc mbuo, zuangv ninh. Hnangv nor nor nzunc nor bun mbuo jangx taux ih hnoi nyei ndo wuov Ging-Sou waac, mbuo buangh zuqc aqv jangx Tin-Hungh ninh dorh daaih direct mbuo, mbuo mingh dorngc, ninh tiuv mbuo mingh horpc. Ninh dorh daaih inspect mbuo, oc, zaah mangc mbuo, mangc gaax mbuo hnamv nyei jauv zuqc nyei fai mv zuqc nor, ninh oix zorc mbuo. Da'faam, correct, zorc mbuo, bun mbuo zoux horpc. Da'feix, maaih deix ndau wuov mbuo buangh zuqc naaiv, ninh ziouc se tiuv daaih bun mbuo gauh mv buangh zuqc heiv sic gauh hlo jiex. Liuz da'hmz, ninh oix zorc mbuo gengh dunh yunh hnangv Yesu nor, hnangv zuangv ninh nor. Se longx haic oc. Hnangv nor naaiv, hnangv yie jiex daaih gorngv nor, mbuo mv haih yiem naaiv baamh gen haih biaux mingh yiem haaix norm dorngx liuz mbuo mv buangh zuqc haaix nyungc aqc wuov. Mbuo daaih ndorm-ndorm muonz-muonz nor zuqc buangh zuqc nyei. Hnangv nor naaiv nor, se gorngv mbuo bieqc hnyouv taux naaic nor, mbuo mv zuqc lorz jauv biaux fai mbuo mv zuqc mingh lorz haaix ndau, gorngv yiem jienv liuz mv maaih aqc nyei jauv oc. Mbuo oix zuqc mbenc mbuo nyei hnyouv daaih gorngv, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc, mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh caux mbuo yiem liuz mbuo haih hingh duqv jiex nyei. Se gorngv mbuo zieqv duqv naaic, mbuo maaih norm fiem-fingx nor, mbuo yiem haaix ndau baac mbuo maaih orn-lorqc, maaih Ziouv nyei baengh orn, liuz mbuo maaih Ziouv nyei qaqv, aeqv, liuz mbuo haih mangc jienv Ziouv nyei gong zoux. Liuz mbuo mv hiuv duqv maaih ziex nzunc mbuo buangh zuqc nyei, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv buangh zuqc mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo, ziux goux mbuo, liuz nor mbuo mv zuqc nzauh. Mbuo yietc zungv nqipv sing daux gaux.